Arkan. Arkan yián 350 bosór lamba wokto foijjonto azad ar húdmuktar dec accíl. Tarikor fatare uldhai sailé 618 Ingrezir mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahabi Abu Wakkas rodiyallahu anhu Islamor dawot loiyére Arkanor mazé accíl. Arkan cóho aró bout zagar mazé Islamor cúndoijjo dekíyore manúicor hañsé Islamor muhábbot joldittú joldi bari giyé goi ar fóli giyé goi. Yahá tok ke 1430 Ingrezir mazé aái Arkan yián Islamik rul loi sole de endilla ekkán dec boni giyé goi. Arkanor hókumot goróiya Normi Kola, yáni Sulaiman Cah, Borma fóuj ókkolor hámlat nakam óiyoré dáiyoré Banglar zominot aái zaga loil goi. Banglar musolmanor ahlak ar adob dekíyoré fura hándan Islam dormo kobul goijjíl. E wokto yiánor mazé Banglar sultan Jalaluddin Muhammad Cah entekal goijjíl. Íbar entekalor baade íbar fua Sultan Nasiruddin Cah foóila bar militari jeneral Woli Hánor kamanor mazé, dusára bar Sundi Hánor kamanor mazé militari fóuj di feçaiyóre gair kanuni hámla goróiya, Arkanoré dohól goróiya Borma fóuj ókkolóre Arkanottún neelai di félaiyé. Norami Hola, yáni Sulaiman Cáre musolman hákim hísafe Arkanor razar siçor mazé búa goráiye. Baadottún militari jeneral Woli Háne nizor lalosoré rakí nofari Sulaiman Cáre gereftar gorí Sulaiman Cár zagar mazé Arkanor hákim hísafe nize boói giyé goi. E hóbor yián Kaladan doriyar hañsar mazé Borma sórkaror zalem fóuj ókkole gorédde hámlar uldha juab dibollái Kaladan doriyar hañsar mazé soñi gorí accíl de Sulaiman Cár cóñço bái, yáni Norami Holar cóñço bái Noranur hanor mazé zai foóñiccé goi. Cóñço bái Noranuye militari jeneral Woli Hán loi húfiya taallukat goríyoré Norami Holaré surai loiyé. Bormar zalem fóuj ókkolor hámlat nakam óiye de thaimot Banglar zominottún modot soón ar nosoónor mazé Norami Hola ar Noranur dormiyanor mazé ektelaf óil. Yahá tok ke ektelaf yíanor zoriya boro bái cóñço báiyor loi, cóñço bái boro báiyor loi guccá óiyoré ek ekzon ek ek zagat zai táka cúru goijjíl. Forottú zai nizor nizor golotoré buzí fari ek oforor ikká modotor hát barái dil. Dunú báiye Banglar zominor Sultan Nasiruddin Cár hañsé gaddari goróiya militari jeneral Woli Hánor hélaf nalic goijjíl. Sultan Nasiruddine modot goríbor thaimot wada accíl de, modot gorédde yíanor bodolat Arkanor honó meçiré Sultan Nasiruddine nizor kobzat mazé noloibó. Siríf foçusi hísafe zalemor hélaf modot goríbou de. Sultan Nasiruddine jeneral Woli Hánor gaddari buzí fariyóre fúañti fúañti jeneral Sundi Hánoré battí 10,000 fóuj loi di feçáiyoré Arkanoré bairor hámlattú basar fúañti fúañti jeneral Woli Hánoré gereftar gorí Banglar zominot loi aibólla bóli hukúm jari goijjíl. Sultan Nasiruddinor hukúm mutabek Sundi Háne Woli Hánoré gereftar gorí Banglar zominot anár fúañti fúañti Arkanor baccár siçor mazé Sulaiman Cah, yáni Norami Holaré abar búa gorái diyé. E sílsila ibá loi Arkan ekkán húdmuktar ar azad Islamik dec hísafe Islamor kawanin loiyóre 354 bosór foijjonto Arkanoré 48 zon hókumot goróiyaye hókumot goijjé. Añárar bidiyóre fottín faibolla YouTubeoré subscribe goró, Facebookoré follow goró, like, comment, share goríyoré añárar bidiyo manúic foijjonto foóñsite modot goró. Arakan Rohingya Cultural Association, Arka Official Channelor fúañti etukkún foijjonto táikko de yíanolla beca beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.